Сайн байна, басагад! Сайн байна. Аха. Хүндэтэ манай радио шагнагшад, бидэ мүнөө болбол Хяагтын аймагай Балдан Брэйбүн дасанда эдир репортёр басагадтай ерээд байнабди. Буряад ороноймнай үзэмжэтэй һайхан газарнууд эдир репортёрнуудай нюдөөр гэһэн тиимэ түсэл, проектдэ оролсоһон эдэмнай басагад болоно. Ямар нютагай басагад гээшэб, би танилсуулая. Хөөрэлдэе даа басагадтай. Захааминай Санага нютагһаа ерэһэн басагад лэ гэжэ би мэдэнэб, аха. Зэ, нэрэнүүдээ хэлэгты, хэдыдэхи ангида һурадагбта? Санагын дунда һургуулиин 10-дахи ангиин һурагша Цыденова Виктория. Санагын дунда һургуулиин табадахи класста һурагша Цыденова Анастасия. Аха. Настенька. Зүб гү? Аха. Зэ, шимнай хэмши? Санагын дунда һургуулиин табадахи класста һурагша Цыренжапова Дарина. Дарина. Зэ, ямар гоё нэрэнүүдтэй басагадууд юм даа. Виктория, Анастасия, Дарина. Хэн танда тиимэ нэрэнүүдые үгөө юм бэ? Мама, папа. Аха, зэ, хэнүүд юм? Слава Дандакович, Таисия Хандуевна. Аха, шинии эхэ эсэгэ? Цыренжапов Болот, Мархаева Вика. Аха, зэ, ойлгостой, аха. Зэ, тиигээд таанар бидэ мүнөө энэ гурбан үдэрэй туршада ямар газарнуудаар ябаба гээшэбибди? Юун гэжэ нэрэтэй газарнуудаар ябаа гээшэбибди? Энэ жаахан басагадууднай һанажа абаа юм гү, асууя. Зэ. Юун гэжэ нэрэтэй газарнуудаар ябаабибди? Һанал даа. Зэ, эгээ түрүүшын. Музей. Зэ, ямар хотын музей хараабди? Хяагтын. Аха, зэ, Хяагтын музей хараабди. Хэлэгты, хэлэгты, үшөө юу хараабта? Манзушри бурханай ордон. Аха. Балдан Брэйбүн дасан. Заяа хамбын түрэһэн газар Отсон хаан. Зэ, мүнөөдэр үглөөнһөө хайшаа ошообибди? Ранжун Арьяабала. Зэ, ойлгостой. Тиигээд, басагадууд, үсэгэлдэртөө Вика, ши интервью абаһан байна хамши даа, аха? Энэ нютагай хэн гэжэ хүн тухай хэнһээ интервью абаһан байнабши? Гишэ Харамба Чедогдогбо Бадмажапов тухай абаһан байнаб. Сергей Дулмажапович Раднатаровһаа ба Марина Сасаржаповнаһаа. Хоёрһоо. Хоёр абана. Бидэ тиихэдээ тэрэ ямар нютагта интервьюень абаабибди? Баян-Булаг. Аха. Тиимэ, энэ Баян-Булаг нютаг дээрэ Чедог Бадмажаповта зорюулагдаһан бунхан байна, субарга баринхай байна тэндэ, аха. Тиигээд тэндэ ошожо бидэшни интервью абаһан байнабди, аха. Зэ, танда иигээд наадажал ябабат энэ жаахан басагадууднай. Тиихэдээ эгээ гоё газарынь, Настенька, шамда юуниинь һайхашаагдаб? Намда гоё газарынь энэ газар юм бэ. А, энэ Балдан Брэйбүн? На, Балдан Брэйбүн. Шамда Балдан Брэйбүн бэ. Зэ, Дарина, шамда? Үсэгэлдэрэй гү, али уржадэрэй газарнууд гү? Музей һонин байгаа гү? Намда тоже музей гоёхон байгаа. Аха. Намда тоже, би Зэ, музей соо юуниинь һонин байгааб? Музей соо шубуудууд, тэрэ нэгэ һонин-һонин зургаа-долоон хүлтэй тэрэ нэгэ хонинууд бай. Тэрэ. А, хонид байгаа, аха? Зэ, таанар тиимэ юумэ хаража үзөөгүй байгаат, аха? На. Зэ, шамда юун һонин байгааб? Намда тоже тиимэ юумэнүүд. Тэрэл амитад шубуудые харахада һонин байгаа гү, аха? Үсэгэлдэр харин Хэшэгтэ интервью Хяагтын музей даргаһаа абахадань, тэрэ хэлээ: бидэ жаа үхибүүд байхадаа ерээд лэ, табадахи класста эгээ түрүүн харахадаа лэ амитан шубуудые ехэл харадаг байгаабди гэжэ, аха, тэрэ кунсткамерын амитадые хараад лэ һонирхохош гэнэ. Тиигээд тэрэ ехэ-ехэ аяншалагшад, эрдэмтэд юумэн тухай тэдэниие болоо һонирходоггүй байгаабди гэнэ. Мүнөөл эдэнэй хүдэлмэри юумэ уншажа хаража байхада ехэ һонин байна гэжэ баһа таанадта абадалиханаар хөөрэһэн байна. Зэ, басагад, мүнөө Санагынгаа һониндо ороёл даа, аха. Таанарнай тиигээд та хоёр хоюулан табадахи ангида һурахадаа сасуунууд юм гүт? Үгы. Хэдытэй юмши? Би 10-тай. Тиигээд? 2010. Аха. А ши? Би 2009 ондо гарааб. Ши һургуулида эртэ ошоо юм гүш? Но. Юундэ? Школдо ябаха гээд. Аха, яагаабши? Мама ядалаб. 6-тай байгаад гү? На. Школдо ошохом гээшэ, аха? На. Тиихэдэшни юун гээб? Тиихэдээ за, ошыш даа гээ. Аха. Ши 6-тай байгаад ошоод юумэ ойлгоо гүш? На. Аха. Ши, Дарина, яагааш тиихэдэ? Сугтаал ябажал байна гүт, аха? На. Аха. Зай, танай Санага нютагтатнай ямар нэгэ һонин юм боложо байнаб даа? Юу асарааб? Хайшаг юм болооб танай нютагта? Манай нютагта Арьяа Баала ерээ. Арьяа Баала. Зай, юу юм? Бурхан. Бурхан, аха, зай, зай. Зай, ши мэдэхэ юумэ хэлэ даа, Дарина. Хараа гүш ошоод? Зай, юу асарааб? Зай, Арьяа Баала бурханиие асараа гэнэ, аха. Танда ошожо хараагүй байнат даа? Би бэ. Хараагүй байна. Зай, хэзээ ошохо байнат? Мэдэхэгүй. Аха. Зай, тэрэшни эгээл үндэр бурхан байха юм гэнэ, аха. 40 гаран метр, аха. Одоо үндэр бэшэ гү, аха? Ши дуулаагүй байна гүш? Үгы. Тиимэ үндэр бурхан юм байна. Аха, нээрээ һонин лэ юм байна, аха. Зай, таанар тиигээд юу хөөрэлдэе юм, үдэрөөшье наашаа яагаад үнгэргэдэг бэшэ? Үглөөгүүр. Үглөөгүүр бодоод школдо ябанаб. Хэдын сагта ошодог бэшэ? 8-да. Аха. Зай, бодоод юу хэнэш? Шүдөө угаанаб, нюураа угаанаб. Аха. Сайгаа уунаб? Сайгаа уунаб. Тиигээд сумка үргөөд школдо ябанаб. Аха, зай. А ши, Дарина, ондоо юумэ хэдэг гүш? Үгы, тиимэ. Баһал абадлигта, аха. Зай, сайгаа уухадаа юу ууха юмши? Юу үглөөгүүр эдидэг? Каша эдинэб. Аха, ямар? Геркулес. Дуратай гүш Геркулестэ? На. Ямар кашада дурагүйш? Рисовая. Аа, дурагүйш, аха. Эжыш шанадаг гү, али? Шанагшагүй. Шанагшагүй. Аа, зай, шамай дурагүй гээд лэ шанахагүй, аха. Аха, зай, һургуулидаа ошоод юу хэдэг бэта? Номоо үзэнэбди. Зай, класс соотнай хэды үхибүүд бэ? 27. Зай, хэды басагад, хүбүүд? 15 басагад, 12 хүбүүд. Аха, зай. Эбтэй байдаг гүт? Али хүбүүд, басагад хоёр анги болоод лэ дайлалдадаг гүт? Үгы. Үгы гү? Аа, басагад хүбүүдээ диилэжэрхидэг гүт? Заримдаа. Аха. Юу хэхэдээ диилэжэрхидэг бэта? Гүйхэ, харайха, яадаг бэта? Үгы. Аха. Гүйшэнд. Аха. Ну, заримдаа. Зай, эгээ дуратай хэшээлнүүдтнай? Номоо үзэхэ. Ямар хэшээлдэнь дуратай бэта ши, Дарина? Математика. Зай, тоо бодолгодо дуратай. Русский. Аха, ород хэлэндээ дуратай. Викамнай? Бурятский язык. Буряад хэлэндээ дуратайш, аха, зай. Зай, үхибүүд, тиигээд таанар томо болоходоо хэн болохойб гэжэ ямар хүсэлтэй байнат? Би доктор болохоб. Аха, юунэй эмшэн болохо һананаш? Шүдэнэй. Тэрэ шүдэ эмшэлхэдээ юуниинь гоё гэжэ һананаш? Өөрынгөө шүдэ гоё болохо һанана гүш? Али Даринынгаа гү? Өөрынгөө. Өөрынгөө шүдэ аргалха һананаш, аха? На. Аа, зай, зай, зай. Зай, тии, өөрынгөө шүдэ стоматолог болоод яагаад аргалха юмши? Аргалжа шадахагүйш лэ даа. Хайшан шье гээ ондоо стоматологто ошохош лэ даа. На. Зай, Дарина, хэн болохо һананаш? Бодоогүй байнаш, аха? Аа, зай, зай, зай. Зай, Вика баһа юумэ шиидэнхэй гүш, хэн болохо дуратайш? Доктор. Баһа эмшэн болохо юм гүш? Зай, шимнай юунэй эмшэн болохош? Пока яагаа байна. Шиидээгүй байнаш, аха? Зай, зай. Зай, танай Санагын нютаг руу, жэшээнь, үхибүүд, энэ мүнөөдэр элдэбын аймагуудай үхибүүд олоороо хуу ерээд байна хам. Танай Санагын нютаг ошоболнь, таанадууд Санагадаа юу харуулха байнабта, юу үзүүлмээр байнабта? Санагадатнай юу бии бэ? Школынхоо газаа байһан музей. Зай, ямар музейтэй хөөртэ, аха? Музей соомнай юрта нэгэ бии, һүүлдэнь томохон ещё нэгэ музей бии, хоёр музей. Хоёр һэеыгээр гү? Хоёр музей байна. Зай, тэрэ музей соотнай досоонь юу байнаб, юу харахаар бэ? Томо музей соонь амитад байгша. Энэ баһа манай хараашаа Кяхтын музейдэ адли гү, аха? Аа, сай. Ямар амитад байнаб? Баабгай, үнэгэн, тарбаган. Шоно. Аха. Шандаган. Аха. Шубууд. Шубууд бии, ха? Сай, сай, ха. Танай ой соо байдаг амитад лэ хуу байгаа юм байна, ха? Сай, аха. Тиигээд. Тиихэдээ тэрэ юунүүд гэнэ гээбди даа, ха? Тэрэ амитадай музейдэ бэлдэхэдээ тэрэ чучело гээд хэлэнэбди, ха? Тэдээндэнь хэн бэлдээ юм, таанадууд һонирхоо гүт? Үгы. Зэ, танай санагада тиигээд музей, зэ, үхибүүд хараба. Саашаа юу үзүүлхэбта? Дасанай. Зэ, дасанаа абаашахат, аха. Үшөө хайшаа абаашахат? Гэртээ асаржа эдеэлүүлхэб. Аха, зэ, ямар һайн юм бэ. Сай уулгахаш, аха? На. Тиимэл даа, зүб, зүб, зүб. Аха. Аха. Зэ, тиигээд юу гэхэбта? Дасан хаража, музей хаража, сайгаа уужа. Наадахаа ошохо гүт? Зэ, тэндэтнай наадахаар ямар газарнууд байнаб? Гол бии гү санагадатнай? Бии. Аха. Площадка бии. Аха. Үхибүүдэй наададаг, аха? На. Зэ, зэ, ямар гоё юм даа, аха. Һургуулидатнай хэды үхибүүд һуранаб? Мэдэнэгүйш, аха. А классуудтнай А, Б гээд байха гү? Үгы. Үгы. Хуу нэгэ нэгэ классууд, аха. А, зэ, зэ, зэ. Зэ, һонин юм байна даа. Аха. Тиихэдээ танай нютагта һонин хүнүүд хэд байнаб, хэнтэй үхибүүдые уулзуулхабта? Подругануудаа. Аха. Ши өөрынгөө наададаг үхибүүдтэй уулзуулхаш, аха? На. Зэ, хэнүүд бэ шинии наададаг? Амарсаана, Сарюуна, Долгорма. Аха. Зунаашымнай ямар үнгэргөөбши, Настенька, хөөр даа? Ажалаа хэжэ. Зэ, гэртээ ямар ажал хэнэш? Шоройгоо хаманаб. Аягаа угаана гү? Үгы. Аха. Аягаа хэнтнай угаадаг юм? Ахай. Ахайтнай угаана. Ахайш хэдытэй юм? 15-тай. А, ахайтнай сэбэрхэнээр угаажа байна, аха? На. А, зэ, зэ. Зэ. Саашань. Зэ, ахаймнай юугээ хэжэ зуһанаб? Үбһэндөө ябааб. Зэ, Настенькамнай үбһэндөө ошодоггүй, ха? Ошохо. Аха. Зэ, үбһэндөө ошоод, таанаршни хайшан гээд үбһөө абанат? Санаганхи. Гараараа сабшана гүт, али яанабта? Трактораар сабшана. Хуу трактораар сабшанат, аха. Зэ, зэ, зэ. Мотоцикл юумээрши ябана гүш? Үгы. Үгы гү, аха? Үгы. Папаш ябана гү, аха? Манда мотоцикл үгы. Трактораар папа ябадаг. Би ябашадагшье юм. А, зэ, зэ, зэ. Аха. А ши, Настенька, ябадаг болоо гүш, үгы? Би машинаар нэгэ сайхан ябуулшадагшье юм. Оо, зэ. Томо болоод лэ ябуулдаг болохо байхаш, аха? На. Ямар кружок юумэндэ ябанат таанад? Танцевальныйда. Аха. Зэ, ямар гэжэ ансамбльтайт, ямар юумэ бүжэглэнэт? Ямар хатарнуудые бүжэглэнэт? Бурят танец. Северный танец, современный танец, ёохор. Энэ мүнөө үмдөөд ябааша энээхэн дэгэлышни юунэй гү? Манай. Энэ ансамблииншье гү, бэшэ гү? Үгы. Үгы, гэртэхиш гү? На. А, зэ, зэ, ансамблиин гэдэг гоё дэгэл юм гү гэжэ һанаа. Аха. Зэ, тиигээ һаа, врач болохо эдэ санагымнай басагадтаа амжалтануудые хүсэел даа. Аха. Зэ, һайнаар томонууд бологты. Бэрхэ, бэрхэ эмшэд болоод лэ, олон зониие һайн болгожо, үбшэ хабшанһаань хуу һалгаажа ябаарайгты даа. Бэрхэнүүд бологты. Баяртай. Баяртай.